Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kessú kúci loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 11 tarík, 12 mac, 2024. Aziya bicí kúci loiyóre aiccí. RSO ye ARSA fúrai felaiyé hoódde. Arkanor zobinor information RSO ye mari ARSA re ŋáŋana tera maijjé de din RSO ye sáf goríyore ARSA fúrai felaiyé bóle. Báiyain, kúciye tali baijjó, tali, tali. ARSA hótom gorí felaiyé hoódde. Hotá buzí faijjó niya? RSO ye mari, Mog loiyóre adde, RSO loi bóle mili, ARSA bóle hótom gorí felaiyé. Hotá buzí faijjó né? Toi Arkanor zobinor mazé ziín niki dojjal gurufór dojjal ókkol, kessú farar dhoóñr ókkol, guccír nam dóra ókkol, endilla hódin asé dé, íine fara fara hoódde. Aññí hotá yián hoiyúm. Ó Arkanor zobinot aijjó asó dé Rohingya. Aijjó foijjonto Mogor loiyóre tuáñrar beçiyaindóre milamici gorábo dé, tuáñrare barbar gorí Rohingyar fuain ziín niki social media ma abas tulér, ítara yó hoór, ar Arkanor mazé zibá niki ehón Rohingyattún registar gorá mujahed, Arkan Rohingya Salvation Army, ar íbar zibá niki thaimó asé, Háfez Ataullah sáb, íbaye yó hoiyé. Mogor loi ziíne niki milamici gorór, íine tuáñra afosor mazé entu lori zogói, entu zudi nofarot, lori nofarot zudi óile, tuáñrar hálot sita hólat, en hoiyé to tuáñra fúinno. Loriyóre ar noóile honómikká zogói, ar noóile Arkan Rohingya Salvation Armyr éçe tuáñra aid ói zogói, en hoiyé de tuáñra fúinno. Ar ziín niki Rohingya koumor bodola loibolla abas tulédde YouTube channel ola asé, ítara yó tuáñrare hoiyé de íin, tuáñra hanor mazé golaiyó no hoó zani, tarforó foijjonto tuáñra Mogor loiyóre milamici gorár mazé táki giyói, zodi ehón 6 maicca no óiye, 9 maicca zodi óigile goi, 9 mac 10 dinor din Mogor fuain óibo. Mogor fuain óile éttor mazé duniyaiye tomaca saibó. Tuáñrar ziín, tuáñrar dhoilla ziín niki nazayes ókkol asó, íine hoibó de Rohingya koumoré marer wa, Rohingya koumoré haçer wa. Rohingya koumoré endilla gorí mara foribó, hondilla gorí hoilé hondinore ziín niki nazayes asé, Mog adde Bormar loiyóre miledde ziín niki nazayes asé, Mogore maille, Mog moille fet fure, íinoré endilla gorí mara foribó, zeén niki mari mariyóre, duniyaire daháiyore video goríyore engorí tula foribó. Hotá buzí faijjó né? Keéngoríyore nazayes hotá fara fara hoór tuáñra? Corom no lage? Arkanor mazé network nái, net nái, tuáñra hotábattára hoói no farór, fúni no farór, Rohingyar hotá, yían añára bicí mani. Tóile tuáñrattún eçér bútore ziyán niki dilor mazé insaniyot asé, gairot asé, Gairot yían tuáñrar gín hoçé giyé goi, aijjó foijjonto Mogor loiyóre milamici goródde. Mogor loi, Mogor fokké hotábattára hoódde. Tuáñrare yián hoiyúm, Arkanor zobinot, fura Arkanor zobinot, Mog hodin fotó mari rakó, eddin saibólla. Ek lomborot. Dui lomboror mazé, Mongdu Busidongor mazé, ankorib thaimor mazé, Mogottún nizoré nize gañt kuriyóre góli za foribó. Tarár hobor taráttu kura foribó. Tarár sita hólat, taráttun, tarár gañt taráttu kuriyóre góla foribó. Ikké zai no faribó, ikké zai no faribó de. Hotá buijjó né? Hode ŋá ŋá na theram loi félaiyé, eén gorí félaiyé. Ó Rohingya koum ókkol úñciyar, ziín niki hókkolla bafor iín. Ziín niki Mog bagiye estemman tuliyóre hoiyé ŋá ŋá na theram loi félaiyé, eén goijjé, eén goijjé, ítarar honó kudurot nái. Loito, militarittú loile lou goi. Ítara ziyán niki giya goijjé, estemman tuille, hode militarir fúañti Rohingya koume sáat der, sáat diyé, training diyé, añára íinoré tuwai tuwai maijjum, eén hoiyé de noó. Endilla hoi Rohingya koum am pablikore ziyót fai yót mazé maribó de Moge. Tuáñrattú éntu zodi basite mone hoilé, fiça íinottú zodi basite mone hoilé, Mogor ikká gal no mari, Arkan Rohingya Salvation Armyr ikká dóri, tuwaiyóre gólo bái. Ar noóile foran basaibar kessú nái. Ziíne niki Mogor fokké gal marór age foijjonto, tuáñra yó hoto Mogor fúañti fúañti, tuáñra yó sita hólat zaiba. Tuáñra yó sita hólat zaiba de. Yián sure. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra yó keén thaijjó de? Hode, ARSA ye hode, ARSA mariyóre fúrai félaiye. Óre Bangladecor muhajir kemor mazé ki gorér? Añára ettefak gorí, ettefak gorí, ettefakor abas honó uggúa gurufottú no neilé, ARSA tonzimottú neilé de, hodún en hoór. Ettefakor abas neilé de bóle, Arkanor zobinot bóle zadde, ARSA guruf, yar guruf, ar uggúa ki guruf hoiló? Óine? Iín bóle zadde. Tóile iín zaiyóre ki goríbolla giyé de? Ki goríbolla zadde? Aijjó foijjonto zaiyóre eçe tókiyó toi no fare, zai no fare, ehón foijjonto e fáça ókkolottu fáça hotá cúru óiye. Fáça hotá cúru óiye. ARSAre fúrai félaiyé, ARSAre hótom gorí félaiyé. Ó Arkanor nojuwan ókkol, iín dilla ze niki gal mare farar somazor mazé, ar gúne dóri taré señsi félo, taré hótom gorí félo, ze niki iín dilla gal mare. Ziíne niki hók tuwor iíne. Zendilla ze niki nazayes gal maribó, ítare hótom goró. Honó muckil nái, ítare hótom goillé fúrai giyói. Lamba hotá nái, lamba gan gaa no foribó. Ar iín añárattú no gola fáçi féla no foribó, iín loiyóre matiyóre. Toi yiánolla bóli aññí yián hoiyúm, añár Rohingya koumor nojuwan ókkol, ze ziyót asó, yiántu nizor ijjot basaibólla, nizor maa boinaindor ijjot basaibólla, zodi soódde zodi óile, tuáñra direct Rohingya koumor zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, íbar eçe aid ó bái. Tuáñra zodi eçe zodi aid ódde zodi óile, tuáñra nizoré nize yó basi faribá, ar tuáñrar maa boinain ó basai faribá. Ar noóile e Mog koum iíne, iínottú matár mazé kessú nái, fool óigiyoi, fiça hát ze hoór óiye. Tóile yiántu e mac ibár mazé e 10 tarík, 10 tarík, 11 tarík foijjonto zedún niki Mog moijjé, tará 14 bosór yó biyai no faribó Mog iín. Toi yiánolla bóli aziya aññí onoráre hotá yián hoiyúm, onorá Allar waste Arkanor zobinor hók tuaité mone hoilé, onorá Arkan Rohingya Salvation Armyr eçe tuáñra aid ó bái, aid ó bái. honó hotá nái. Eçé Arkanor zobinot ehón cúru óibo de borboloi kéla. Añí goto haliya yó hoiyí, aziya yó hoiddé. Onoráttun hondila hálot, hondila guzoredde yían, onorá nizoré nize e hátgana fúnoro, buzóro. Eçé honó gurufe, honó gurufe Arkanor zobinor mazé théng diyoré Mog koum loi, Borma koum loiyoré larái nogoríbo. Tuáñráre, añáráre dúha dibou de. Honó gurufe Arkanor zobinor mazé Mogor loiyoré, Bormar loiyoré larái nogoríbo. Yían ebbere dolil diya hotá. Uggúa gurufe baade, Arkan Rohingya Salvation Army baade, honó gurufe beggún Mog koum loi, Borma koum loiyóre, ítara ek óiyoré, ódode tonzim ibáre fúraibou de. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrattú zodi hók lagedde zodi óile, eçé Arkan Rohingya Salvation Armyr eçé eço, ar zodi hók no lagedde zodi óile, tuáñra oinno oinno party ókkolor fúañti biri, eçé óiyoré nizor kualor mazé nize duk lekó goi. Honó muckil nái. Hók zodi añára onorattú zodi no lagedde zodi óile, ude Arkan Rohingya Salvation Armyttú kiyólla lage? Mohor, fura Rohingya zodi, fura Mog Borma zodi ek óileyo, Arkan Rohingya Salvation Army hótom no óibo. Íbaroré Allar modot aigiyé goi. Íbaroré Allar rahámot aigiyé goi. Yíanolla bóli añí onoráre hotágan hoói didde, onorá Allar waste, Allar waste, onorá souge bála háraf sinó de éçe bútore, bát moza, tita, bac, muáiya, iín sinó de éçe bútore, salon moza tita buzó de éçe bútore, onorá hók adde nahókore forók goríyoré, onorá ziyór mazé bála ham dehór, yían mazé aiyóre eço. Tóile eddúr óile añí rakíyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre etukkán saiyó de yíanolla fottí ekzonoré cúkuriya. Ar montú noiya noiya bidiyo ókkol saité mone óile añárar ceneloré subscribe, like, share.